Чӑваш Ен хӗрарӑмсен тӗнчери пӗрремӗш пленэрне йӗркеленӗ регион. Кӑҫалхипе пирӗн республикӑра сӑрӑ ӑстисем вунтӑваттӑмӗш хут пухӑнчӗҫ. Ку таранччен ӑна хамӑр тӑрӑхри тӗрлӗ ял-хулара, ҫавӑн пекех Питӗрте, Турцире ирттернӗ. Ку хутӗнче хӗрарӑмсен пленэрӗ ӑҫта пулчӗ тата унта миҫен хутшӑннӑ? Алена Артемкина каласа кӑтартать. Хӗрарӑмсен пленэрне кӑҫал Шупашкар районӗнчи Ясна этнокомплексра йӗркелес тенӗ. Унта 17 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитнӗ чухне вӗсем чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнне ӳкеретчӗҫ. Кашнин ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗ. Кунти музейра упранакан наци ҫи-пуҫне тӑхӑнни Республикӑри художниксен союзӗн пайташӗ Светлана Кокель. Сехечӗ-сехечӗпе хускалмасӑр пӗр вырӑнта ларасси ҫӑмӑл маррине палӑртрӗ вӑл. Пленэра пухӑннисем тавралӑха кӑна мар, пӗр-пӗрне те ӳкереҫҫӗ. Шӑпах Светлана тӑрӑшнипе Чӑваш Енре ҫулсерен ҫак ӑсталӑх лаҫҫи уҫӑлать. Сӑмах май, вӑл Алексей Кокель ӳнерҫӗн тӑванӗ. Пултарулӑх йӑхне тӑсасси ман тивӗҫ, тет. Тӗрӗссипе пуҫланса кайрӗ пирӗн пленэр, Кокельский пленэр хыҫҫӑн. Малтан мана Харькова чӗнсе илчӗҫ. Куртӑм. Унта пӗтӗмпе арҫынсем, хӗрарӑмсем ҫуккӑ. Хӗрарӑмсем ӑҫта? Хӗрарӑмсем пахчара. Кам пахчара, кам ӑҫта, кам ачисемпе. И ҫавӑн чухне шухӑш пырса кӗчӗ. Ҫак хӗрарӑмсем пленэрне тӑвасси. Мӗнле-ха теп, арҫынсем пленэр тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, а хӗрарӑм художниксем килте лараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем пленэра урӑх ниҫта та ҫук. Пирӗн пӗрремӗш вӑл Российӑра та, ют ҫӗршывра та ҫук урӑх пленэр. Мана малтан калараҫҫӗ, ун пек пленэр пулмасть, хӗрарӑмсен хӗрарӑмсемпе арҫынсене уйӑрмаҫҫӗ тесе. А пирӗн вот хӗрарӑмсен пленэрӗ вӑл ҫав тери лайӑх. Пленэрта хӗрарӑмсем хавхаланнине, хӑйсен пултарулӑхне туллин уҫма пултарнине палӑртать йӗркелӳҫӗ. Кунта вӗсем кулленхи ӗҫсем пирки манса ӑсталӑх авӑрне путаҫҫӗ. Пӗр эрне ҫут ҫанталӑк ытамӗнче пурӑнаҫҫӗ ӳнерҫӗсем. Ҫак вӑхӑтра хӑшӗ-пӗри 10 картин таран ӳкерет. Кашни ӗҫре ҫепӗҫлӗхпе юрату, черченлӗх пурри туйӑнать. Хӗрарӑмсенӗн те ытларах ҫеҫкесем. Арҫынсем сахалрах ӳкереҫҫӗ ҫеҫкесене. Чечекӗсем хитре. И хӗрарӑмсем пӑртак ҫутӑрах ӗҫӗсем, ҫавӑн пек хитререх тӗссемпе усӑ кураҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа кӑна уйрӑлса тӑрать. Так эпир художниксем, ну, профессионалсем пурте пӗрле вӗренеҫҫӗ, и пӗрех хӗрарӑмсене ӗҫе уйрӑлса тӑрать. Пленэра хутшӑнни хӗрарӑмсене ӑсталӑха ӳстерме май парать. Венера Сандомирова ӳнерҫӗ кашни ҫулах хастарсен йышӗнче. Вӑл педагогика университетӗнче 40 ҫул ытла студентсене ӳкерме вӗрентнӗ. Алла киҫтӗк тытмасӑр пӗр кун та иртмест, тет. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑранпа ӳнерҫӗ чун ыйтнипе тата ытларах ӗҫлеме тытӑннӑ. Пленэр вӑл куҫа тӗрӗслетет. Хӗлле пӗр мастерскойӗнче ӗҫлетпӗр. Кайран ҫула пулсассӑн эпир кунта тухатпӑр, урамра ӗҫлетпӗр. Урамри краскӑсем сӗре хитре. Пӳртре уннеши краскӑсем ҫук. Пленэра хутшӑнакансем тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе улӑх-ҫаранпа ял-вӑрман илемне, ҫынсен сӑнӗсене хутпа пир ҫине куҫарнӑ. Ӑсталанӑ ӗҫсенчен ҫулсерен пысӑк курав йӗркелеҫҫӗ. Ӑна ӳнерҫӗсем Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче ятпа ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та паха экспозици пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.